A ver, quiero comentarles otro detalle que le escuché ya al coche. Y viene de esta parte donde está el aire acondicionado. Cuando pongo el aire acondicionado se escucha como si la banda estuviera floja. Un pequeño rechinido, chillido que tiene por ahí. Entonces voy a echar a andar el coche a ver si lo alcanzan a percibir. A ver, ahí les voy a poner el aire. Ahí entró el aire acondicionado. A ver si lo alcanzan a percibir. Se oye como un rechinido, como un chillido. Ahí vuelve a entrar y se escucha un chillido. Entonces ese rechinido viene de esta parte. Cuando entra el aire acondicionado, en esta parte, ahí donde se alcanza a ver, donde entra el aire acondicionado, a la hora que entra y aprieta para que entre el aire acondicionado, de ahí viene ese rechinido. Entonces lo que voy a utilizar es un lubricante con silicón y se lo voy a poner donde entra el aire acondicionado a la hora que aprieta. Se lo voy a poner ahí en la orillita, no en la banda, sino en la orilla. Miren, es en esta parte, no en la banda, no aquí. Es en esta parte donde entra el motor. Ahí es donde le vamos a echar el lubricante. Si alcanzan a ver ahí el lubricante, ahí se lo estamos echando en esta parte, que corra de lado a lado. Sácalo un poquito que está medio. Échale un poquito aquí. Y yo creo que con eso. A ver, ahí ya me quedó lubricado. Voy a hacer la prueba al momento de que entre el aire acondicionado. Entonces voy a prender el motor. Ahí está. Pues ahora voy a poner el aire acondicionado. Ya no se escucha, se dejó de escuchar. Entonces eso tiene óxido. A la hora que entra, por alguna razón necesita estar lubricado. Le voy a quitar el aire. Y alcanzan a ver, se alcanza a notar que está lubricado. Me lo voy a poner de nuevo. Ahí entra, pero ya no se oye ese rechinido. Entonces, solamente por mantenimiento también voy a estarle lubricando esa pieza. Listo. Pues prácticamente eso es todo.